kita su jelaskan ngana so dari mana dulu, baru kita sorot. Jangan so putus-putus kita orang bicara. Ya sudah. Jadi, kok potong-potong kita orang so lupa jadi. Sebentar, sebentar, sebentar. Tadi narasinya kayak mana? Karena di Bos Lae. Halo, halo, halo. Ini mungkin bisa dijelaskan kepada semeton kita yang ada di kolam renang Cantika ini, sekalipun mereka sedang ngoter-ngoter, tetapi dia mendengar apa yang kita sedang bicarakan, gitu ya. Ngoncer, ngoncer, ngoncer. Ngoncer, ngoncer. Salah satu kelemahan Duo Selae adalah sejak lahir tidak diberikan kesempatan oleh Tuhan untuk berbicara R. Jadi ketika dia ingin ke Mataram, tukang tiketnya bingung. Karena di seluruh Indonesia tidak ada bandara Mataram. Bersyukur anaknya yang dari Waingapu membantu. Bisa dijelaskan bagaimana Bapak Duo Selae kemarin itu membeli tiket dan sulit dimengerti oleh penjual tiketnya? Saya waktu itu mau beli tiket ke Mataram. Karena ya, R saya hilang, udah itu kayaknya diambil siapa itu kayaknya kemarin itu, saya lupa saya. Pas saya tidur, diambil R saya. Diambil R-nya, ya. Diambil, iya benar, diambil. Diambil, ya. Terus sampai-sampainya sudah sampai mana? Pas sampai Malang, nah, mau ke Mataram. Sebentar, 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 sebentar. Tadi dia orang so cakap dari Flores, tapi kenapa dia so bisa sampai ke Makassar, ya? Tanya dulu makanya, tanya dulu. Oh, iya, iya, bagaimana, bagaimana, bagaimana? Flores saya di Janapria, di Pero. Flores Janapria, Pero. Oh, berarti kalau Janapria meni ceritanya. Belum deh. Apa ndeq nuni relasi tiang ndeq ngerti, coba dengah-dengah. Uni ndeq becerita leq batur-batur. Tanya leq Flores. Maraq-maraq leq Janapria. Ah, Flores, Janapria. Berembe tahu side? Tengah bahasa. Berembe sede? Mau kepeng leq rempung tering, kenyeling, kadu beli poting, kemating, beli beli ngending, keping. Ya, bahasa itu, bahasa Flores Janapria. Araq denden sama araq batur enu kenen tang. Mbe jaq tae, anu penyakit telepanas, inae tadi uni. Cang bingung. Ternyata telih panas, karena bahasanya beda. Dia bilang telepanas, nih gitu ya. Ya, yang pedang bingung, bila tang ampas biwin, saq kurang ajar, laguq memang iya bahasa. Oh, no. Oh, emang luta. Sang jaga, buka engat-engat tentang kelele inaq senun. Dan Janapria ruan satu nenu. Engat ruan tondangan bae dengan beleke jaga. Coba ada ketua netun. Balik ke, balik, balik ke Janapria. Janapria ele tu nunggu luar. Atau Batu Bungus. Tempat ada lele lele. Mbe aran Genteng? Nudurin aran Genteng. Oh, Genteng tabalen masa beri gondrong itu. Iya. Lah sing tie nuwun den kelahiran anak manusia, itu dono tie. Oh, iya, oh, salah. Nu, rengah enu. Ternyata bangsa enu. Karena beda balik. Pada bangsa nih dia. Ada bangsa enu, coba ketua enu. Yang anu, apa nih, Pagutan? Pagutan. Oh, Pagutan Berebeli. Oh, menu cerita. Saq jarin. Oh, berarti beda sana. Pira kilo? Pira kilo? Eh, beda nih, merasa kilo. Dan dia kayak gawah sangka. Kedu biasa nak kadu mik masjid. Dia mik sekolah. Sumpah. Mbe? Mbe aran menu? Janapria, anu pada. Yang presiden. Anu, anu pada. Jae, teniku apa kunarap? Ngadon dia. Oh, kunarap itu. Ya, semua tahu Janapria nih. Janapria mbe kali. Legere. Dekat Purwokerto. Dekat Purwokerto. Jadi permakluman, kita jujur tiang niki bukan asli orang Lombok. Saya ini lahir di Praya, ini kita. Yaitu Kabupaten New Zealand. Ini kan bahaya ke New Zealand. Iya, nanti kurang bergaul leq meni. Baru nih tahun Facebook ni. Gitu toh. Raya Belangan ini. Oleh bae pas noh jalan, ambil jalan side. Aduh, girang saq menti ya. Nah, mun tuah nyampe penujak lain seden. Kan menu. Apa ku pengadon ya? Di koper. Di koper. Di koper. Edaq. Edaq koper. Maka mete koper kena ne lagi edaq araq koper iya. Edaq kupi jauh. Edaq kupi. Kemengen enam julu. Ini enam julu. Angkaq baru batur saq due eto. Oh no iya iya. Bepar aro baru kun suruh nele beli kakenan. Undene tulah-tulah. Iya bisuat nana dua nih. Iya tanpa iya bisuat sales. Lamun sales ibu bapak mule ndaraq dan kalahan raos. Si main raos aran sales ya. Kalahan mituan imajinasi. Lagu apa-apa seden semeton. Paling solah pengalaman tiang an irup leq Batak gitu kan. Mujari lain niki tiang irup leq Batak mau berubah terus aran kok. Peparan kok aran semeton Hotman Paris. Hutapea. Peparan diri kok Willy Hutapea. Mana Ini hilang. Jadi kendis sendiri. Iya, nah, sekali lagi kurang lebihnya nanti kita akan sambung nyambung lagi.